Итинэн Таатта улууһун дьаһалтатын, улуус мунньаҕын депутаттарын, Таатта улууһун үлэлээн иитиллээччилэрин, общественноһын аатыттан улаханнык үөрэн, көтөн, долгуйан, сүһүөхпүнэн сүгүрүйэн, холдьукпунан хоҥкуйан, итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Күндү доҕоттор, ити аһылыытыгар улуустар уолуччулаах дьоннорун прототиптарын көрдөрдүлэр. Чахчы даҕаны биһиги хотугу кыраайбыт сайдыытыгар социальнай эйгэтэ, культурата, производствота сайдыытыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит дьоҥҥутун көрдөрбүккүт наһаа кэрэхсэбиллээх, үчүгэй сонун буолла. Биһиги Таатталар ити үс реалист, сырдатааччы суруйааччыларбытын Өксөкүлээҕи, Николай Неустроевы, Алампаны таһаардыбыт. Ити реалист суруйааччылар ааспыт үйэ бөһөн сылларыгар бу буржуазнай, националистическай суруйааччылар диэн кинилэр айымньыларын уоттаан барытын суох гына сатаабыттара, оҕолоругар дьайбыта, сиэннэригэр дьайбыта, Алампа Барахан репрессиялэринэн Соловкига ыһыппыта. Ити ини сэргэ биһиги киэн тутта ааттыыбыт оҕо эрдэҕиттэн, эдэр эрдэҕиттэн айылҕаттан айдарылаах олоҥхоһут, төлөннөөх революционер, суруйааччы, учуонай, лингвист, саха автономиятын төрүттэһээччи, Саха правительствотын бастакы бэрэссэдээтэлэ Платон Ойуунскайынан киэн туттабыт. Биһиги киэн туттабыт. Туман буолбут хонуктар тумулларын кэтэҕэр кыһыл бурҕааттаахтар ньиргиэрдэрэ иһиллэр диэн норуот былааһын көмүскүүр Кыһыл Армияны уруйдаабыт айхаллаабыт саха бастакы народнай поэта Серафим Романович Кулачка бэллэйинэн Саха бастакы народнай суруйааччылара Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйынан, Дмитрий Конович Сиипсэп Суорун Амаллаанынан биһи киэн тутта ааттыбыт саха бастакы ойуулуур-дьүһүннүүр изобразительнай искусствотын төрүттээччи, нуучча таҥараһыттарын ыччата Иван Васильевич Поповунан Кини айымньылара Эрмитажка, Лондоҥҥа, Европа государстволарын музейдарыгар туралларынан биһиги киэн туттабыт. Быйыл кини 145 сылын биһиги бэлиэтии сылдьабыт. Күндү доҕоттор, бу 17 ярмаркабыт быйыл Айсен Сергеевич Николаев сомоҕолуу сылын биллэрэн турар биһиги республикабытыгар чуолаан Ытык Таатта эрэ ити ярмарканы ыытарга быһаарыллыбыта үрдэ улахан суолталаах, нууччалыы эттэххэ символичнай диэн этэбит. Ити ааттаабыт улуу дьоммут бары гуманистар, ийэни, или, сомоҕолоһууну өрө туппут, айбыт, туппут дьон буолаллар. Күндү доҕоттор, биһи үөрэ астына бэлиэтиибит ити ведущайдар эттилэр. Бу 17 ярмаркаҕа республика сүүрбэт 26 улууһуттан 2,5 тыһыынча кэриҥэ киһи бар кэллэ диэн тэрийээччилэр иһитиннэрэллэр. Чуолаан бу ярмарка уонна республика бастыҥтан бастыҥ үөрэҕирии систиэмэтин дьоно кэлбиттэрэ кэлбиттэрин өссө төгүл биһиги итэҕэйдибит. Оттор биһиги дойдубут үөрэҕириитин систиэмэтигэр дьэ уустук ыарахан соруктар тураллар. Путин этэн турар. Бу сылларга Россия уопсай үөрэҕириитин хаачыстыбатынан аан дойду уон государствотын иһигэр киириэхтээх. Биһиги иитиэхтээхпит дэгиттэр хайдыылаах. Эгиэнэн эрэ муҥурдаммакка тугу барытын аатыыр личнэҕэ диэн. Билэҕит, үөрэхпит миниистирэ. Ольга Юрьевна Васильева этэн Мы должны воспитать не потребителя, а созидателя, гражданина. Эбит республикабыт аҕа баһылыга Айсен Сергеевич эппитин билэҕит дуо? Кини сыл аайы послание оҥорор, туһулаан этиигэ. Онно кини эттэ биһиэхэ үөрэҕирии дьонугар Саха эрэ, Саха эрин үөрэҕириитэ уопсай үөрэҕириитин хаачыстыбатынан 2024 сылга Россия 15 бастыҥ регионугар киириэхтээхпит. Отор күн бүгүн ханнык миэстэҕэ сылдьарбытын көрдөхпүтүнэ, ити этиллибит сыл-сорук дах ыарахан, дах уустук. Ол гынан баран, биһи бүгүн бэҕэһээ кэрийэн көрдүбүт, проекторы иһиттибит, көрдүбүт, өссө төгүл итэҕэйдибит. Биһиги Үөрэҕириибит систиэмэтин үлэһиттэрэ хайдах курдук бэриниилээхтик, айымньылаахтык, дьулуурдаахтык үлэлии сылдьаллар. Уонна эрэл санаабыт өссө төгүл күүһүрдэ. Маннык күүстээх педагогтардаах кыраай. Ити, ити сыалы соругу толорбот буолуон сатаммат. Оннук да күндү доҕоттор. Махтал.